Prezidente José Ramos Horta kondekora Adjunta Embaixadór Austrália ba Timor-Leste, Susie Wilson, ho Medalla Orden Timor-Leste. Serimónia kondekorasaun ne'e realiza iha segunda-feira, loron 10 fulan Juñu, tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili. Adjunta Embaixadór Austrália ba Timor-Leste, Susie Wilson, hato'o agradesimentu ba Xefe Estadu José Ramos Horta, ne'ebé rekoñese ona ninia kontribuisaun boot liuhusi kondekorasaun ne'e, hodi hametin parseiru bilaterál entre Timor-Leste ho Austrália. Orgullu tebes atu simu medalla ne'e husi Prezidente ADTL, ha'u rekoñese katak nia rekoñese mós kontribuisaun ha'u halo iha Timor, bainhira ha'u postu iha Timor-Leste. Ha'u orgullu no ha'u la hatene di'ak, humble tebes, haraik kaan tebes barak atu simu onor ne'e. Ha'u servisu forte bainhira ha'u bele atu apoiu relasaun bilaterál entre ami-nia nasaun rua, Timor-Leste no Austrália, no ha'u sei parte iha Jullu, fulan Jullu, atu komesa iha ha'u-nia pozisaun, ha'u-nia papél foun iha Darwin. Ha'u bá husi Timor, husi Dili ba Darwin iha fulan Jullu. Portantu, Susie Wilson nu'udar diplomata australiana ne'ebé iha esperiénsia servisu liu tinan 25 ona, hahú iha Departamentu Negósiu Estranjeiru no Komérsiu, hanesan ofisiál jerál, iha tinan 1997, no nia mós asume ona kargu iha rejiaun Pasífiku sira durante iha ninia karreira de servisu. Reportajen Sambina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.